foi na brinkadera, N grava-l atoa, so ki kuza panha, panha beju da strilha, kasi. Nton, prontu, N fla ma N ka ta fazeba más na riba biti di algen sen pidi-l autorizason. Nton, infilismenti. Eles namora, minha ka namora. Abo é burro ntom, abo é burro ntom, abo é burro ntom. É como pessoal, nhos ser bem-vindo li nes canal, nhos sei qual é, nha nome é Nilton Levy. É sempre um prazer sta li ta apresenta nhos novidade crioulo, nhos ba ta poi gosto, bureza, nhos faze parte na comentário, nhos comenta, nhos envia el vídeo li pa tudo alguém. Uh, subscreve na canal se ainda bu ka inscrito, se bu inscrito manda pa amigo que ainda ka inscreve, falei, eu inscreve naquele canal ali, pamodi ele é top. Hoje mais um vez nós trazemos Rod Wires na cena, uh, ele que vem anuncia uma notícia que fixe pa fãs di Matagal, sobretudo fãs di Matagal 1. Nesse vídeo ele te explica motivo que Matagal 1 foi removido de plataformas. Yeah, exatamente. Boas, boas família, ya. Hoje nu manxe ku notísia pa tela, pa ka fa triste pamodi pa mi notísia triste é só morte, pamodi é úniku kuza ki ka ten soluson. Então nu manxe ku notísia nkoxa pa tela, pamodi nos matagalun dja removidu di tudu plataforma. Simplesmente pa N splika nhos brevemente u ki pasa é ki beat di matagalun é di Mandas, ki é un DJ Kauverdianu, nton el ten puder sobri múzika, ou seja, el pode remove-l óra ki krê di plataforma i el faze-l. Ka si el konsigi, el remove-l di tudu plataforma. Só pa N splika nhos un poku konseitu di Matagal desdi inísiu, mó ki surji, mó ki N ta kontinua-l. I sénpri N ta bai na un beat ki dja sta lansadu, N ta da-l vós. N ta da-l vós pamodi N ta kridita ma é un beat ku potensial. É sima N ta fla, N ka ta bai na kualker beat, N ta bai N ta atxa un beat ki N atxa ma ten potensial pa ser Matagal. N ta pô-l vós. Só ki, klaru, ka ta kontise na Matagal 2 ku Dani Gato, na Matagal 3 ku Il Nice, na Matagal 4 ku Il Bush, pamodi es tudu aprova i pa N lansa, pa N faze múzika, ma ka kontise ku Matagal 1. Ma tanbe ka kontise pamodi Matagal 1 é kel primeru, i é kel primeru ki sénpri foi na brinkadera, N grava-l atoa, só ki kuza panha, panha beju da strilha, ka si? Nton, prontu, N fla ma N ka ta fazeba más na riba biti di algen sen pidi-l autorizason. Nton, infilismenti, kel primeru ki panha, nton inda N ka fazeba kel-la. Sô ki infilismenti el ka txiga na mi pa el fala ku mi, pa el fla-m ô pa el bende-m, pa el da-m un présu pa biti ô pa el fla, Yow, poi múzika na nha plataforma. Ô, bom, ami nunka N ganha ku ninhun plataforma, nunka N ganha un séntimu nen ku YouTube, nen ku ninhun plataforma pamodi direitus autorais. Nton, ya, pa mi seria fleksível, e txigaba na mi e flaba, ya, nu tra múzika di bu kanal, nu poi na di meu, etc, un sabi na bu beat, etc, etc. Ma e ka faze kela, sinplismenti e opta pa remove beat i múzika sen komunika-m. E ya, nton é kela ki kontise. Nton, N ka ta fla ma Matagalun ka ta volta, so ki di mumentu ka izisti un pena pamodi ku atxa un múzika ta atinji 450 mil views. na vídeo e más di 100 e tal mil views na, na, na vídeo de áudio e totalizando quase 700 mil views pa bu dal na txon siga si é um trabalho é um investimento é, ainda paga pa fazer videoclipe ainda paga pa pa gravar ainda paga pa masterizar é muito dinheiro investido assim então ta acaba de se torna um pouco desmotivador naquele sentido lá mas yeah, bu tem que dar respeito à opinião de alguém se ka quiser opta pa deixar-no Sol ta matagal ke inu pamodi el ki foi ponta pé nton ta atxa ma el ke inu di nos tudu nos pamodi mi ta fla mi tanbe mi é visiadu na matagal nton n ta spera ma nu ta konsigi reverte kel situason li memu si nu konsigi txiga akordu ku mandas i pol di novu desdi vizason 1 pa nu djuda pa nu partilha pa nu labantal otu bes si nu ta konsigi i. Pa nu konsigi ingrenal ma ya ka ten mas palabra fla é un kuza ki ta torna kuazi desmotivador ma nu ta sigi firmi ma ta gal 5 na beat di Edson Lopes dja sta aprovadu grasas a Deus pa nu rabenta ku na abril i ken sabi nu ta konsigi i fla mandas pa dexanu ku matagal un larga si nu sta djuntu familia sigi firmi. Ya pessoal, kel-li é vídeo di Rody Wiris. Uh, nhos dexa nhos opinion na komentáriu kuzê ki nhos ta atxa des asuntu. Un asuntu interesanti i importanti pa bo ki ta faze múzika uh, en termos di direitu autorial. Kada bes sa ta fika más rígidu i, i plataformas ta proteje ken ki é donu uh, original da múzika, uh, por exemplo, un instrumental na YouTube ku pode panha. Bu faze múzika, si bu ka ten direitu sobri el, kenha ki é donu pode sen bai atras y ilimina di bu plataforma ô toma kel dumíniu dakilu, ok? Na YouTube ten fórmula di kel pesoa, mésmu ku poi se múzika na bu kanal, el ta konsigi jeri ô ganha dinheru riba di bu kanal si bu utiliza kel múzika. Nton é un fórma ki es odja di konpensa ken ki é kriadoris orijinal di un óbra, un muzikal. Asi mé. Nes kazu di Rod, Rod Wiris, epá, é fla ma el sta inosenti, tipo, na inísiu el ka sta tãu ispirienti, bai más pa imuson, pur isu ki el faze kel verson panhadu kel instrumental. Úniku éru ki el da é ka kontakta kel produtor, ka simé, pa epá, pa fasilita ou pa da-l direitu ou pa el paga kel instrumental, tudu más, asi. Kila, nhos toma atenson na kes pontu la, kes pormenores la, el é inportanti, bo ki ta faze múzika, kriador di kontiúdu, pa ten atenson sobri direitu autorial di un óbra, ka sima ki ja sta feitu, ja sta publikadu, nu odja purki kada un pode ser más ríjidu ki otu, ka. N ta spera ma es ta konsigi rezolve akilu, ka. Rods es ta mostra li ma es sta interesadu na fala ku es produtor pa es txiga un akordu nice, purki ta fla ma el é fan di Matagal, un i el ta klaru el ta kre pa sta na tudu plataformas, ka. I bo ki ta konsumi-l dja bu sabe kenha. Pessoal nhos fika dretu, one love.